Et war d'Joer vum sozialen Ofbau. Déi Tripartite-Moossnamen, déi sinn d'lescht Joer voll zum Droe komm an hunn esou munnech Lächer an d'Portmonnië vu Famillje geschloen. An dat alles ënnert enger, fir emol drun ze erënneren, chrëschtlech-sozialer respektiv sozialistescher Regierung, vun där ee sech un sech eppes aneschtes misst oder kéint erwaarden. War deen Ofbau dann awer net néideg, fir elo mol d'Argument vun deeër Koalitioun ze benotzen, fir d'Staatsfinanzen erëm an d'Lot ze kréien? Ech gi vläicht fir d'éischt emol e bëssen zréckkucken virun déi lescht Wahlen. Do hu mir als adr zwou Aussoe gemeet. Déi éischt Ausso, datt mer hu gesot, d'Finanze vum Stat si bei wäitem net esou gutt, wéi d'Regierung se presentéiert. A mir hu gesot, d'Wourecht kënnt no de Wahle eraus. An zweetens gëtt no de Wahle sozialen Ofbau bedriwwen. Du si mer dohinner gestallt ginn als Populisten, als Leit, déi géife Panik maachen. Mee ech mengen, och wann dat eist Elektorat, dat muss ee gesinn, well wann een de Leit virun de Wahle seet, Et geet net esou gutt an et ass e Risiko do vu sozialem Ofbau. Dat ass vläicht och ee Stéck vun deem Resultat, datt d'Leit gesot hunn, da wiele mer déi dote mol net. Mee mer haten awer de Courage, mer hunn d'Wourecht gesot. Mir hunn d'Wourecht gesot an déi aner, déi am Fong ons virun de Wahlen als Demagogen a Populisten, déi hunn et elo no de Wahlen awer genau esou gemeet, wéi mir et virgesot hunn. Mir hate mol net geduet, datt de sozialen Ofbau esou wäit géif goen, wéi si en elo gedriwwen an si hunn nach laang net um Enn ukomm. Dierf kee mengen, datt et net nach géif an déi Richtung weidergoen. Mee richtig ass, datt d'Finanzen och haut nach net gutt sinn. An duerfir soen ech awer, datt een net muss sozialen Ofbau maachen. Mir brauchen nëmmen ee Punkt erauszehuelen, d'TVA, d'Failliten. Wa mer kucken, wat dem Stat iwwert de Wee vun de Faillitte verluer geet, dat sinn net eng, zwou, dräi, véier, fënnef Milliounen Euro, mee dat sinn Honnerten, Honnerte vu Milliounen Euro, déi dem Staat do verluer ginn. Mee do hu mir zënter 1998 hu mer eng Interpellatioun driwwer gemaach, ass ni eppes geschitt. An et gëtt och haut nach, muss ee sech froen, wat fir eng Lobby hunn déi Leit an der Politik, déi esou gäre Faillite maachen, datt einfach de Staat sech do léisst Honnerte vu Milliounen Steieren, TVA a Sozialversécherungsbäiträg laanscht d'Nues goen. Wa se do giffe schaffen, bréicht guer kee sozialen Ofbau gemeet ginn a mer kriten awer eis Staatsfinanzen an Equiliber. Dat heescht, Dir sot jo carrément dann, d'Leit si belunn ginn. Jo, d'Leit si belunn ginn. Ech mengen, mir hu jo Recht kritt no de Wahlen, datt mer virun de Wahlen dat gesot hunn. Dat ass alles no de Wahlen agetratt. An d'Leit sinn awer och elo belu ginn, well eben 2006, wa mer eis do zréckerënneren, do war jo Krisestëmmung hei am Land, d'Tripartite huet, ass zesummegeruff ginn, war am Fong huet ee gemengt, d'ganz Staatsfinanze géifen zesummebriechen an do ass en ganz Kuebelboot voll vu sozialen Ofbaumoossnamen decidéiert ginn. An haut stelle mer dann awer fest, datt dat, wat deemools deklaréiert ginn ass, datt mer 2006 an 2007 géifen décken Defizit maachen, dat ass net agetratt. Mee den Ofbau vun de Leit ass elo komm. An haut schreift d'Regierung um normale Budget vum Staat erëm schwaarz Chifferen an dofir schreiwen Dausende vu Famillen am Land awer elo rout Chifferen. Ech mengen, do ass d'Populatioun Belunn ginn. Mee dat wëllt awer net heeschen. Mee gëtt, ginn d'Leit dann och belunn, wann elo den, den Här Frieden sech jo praktesch dermat stretzt, wéi een héieren huet während den Debatten iwwert de Budget 2008, wann e seet, houfreg, 2009 ass de Budget erëm am Equiliber? De Staatsbudget ass als solchen nach net am Equiliber, dat muss ee wëssen. De Staatsbudget ass minimal, wat den Defizit ubelaangt, mee mir hunn en nach net am Equiliber. Mee dat gëtt, mir hu jo awer zwee Budgeten, dat eent ass den normale Budget an dat anert ass dat, wou mer, géife soen, den ausseruerdentleche Budget, do wou mer d'Investitioune maachen. A wa mer do op d'Fongen eriwwerginn, da muss een do feststellen, an ech mengen, mir hunn hei eng Grafik als adr preparéiert, an an där Grafik gesäit ee schéin eraus, dat sinn déi blo Bâtonen, dat sinn am Fong déi Suen, déi mer aus de Plus-valuë vun deene gudde Joren alleguer haten. An do gesäit een, datt dat bis 2001 klëmmt. An da ginn eis Fonge lues a lues zréck. An 2008 gesäit een, wann een ënne kuckt, dat blot, da sinn déi am Keller. Dat heescht, dat ass dat Geld, wat mer aus de Plus-valuen hunn. Wann d'Fonge elo nach am Positive sinn, dann ass dat nëmmen doduerch, well an deene leschte Joer einfach schonn Emprunten opgeholl si ginn an déi op Fongen iwwerwise gi sinn. An dat gesäit een un de Bâtonen an deene rouden, dat si Scholden. Dat heescht, wa mer haut nach Gelder oder 2008 nach Gelder op de Fongen hunn, dann ass dat zu 100 Prozent geléinte Geld, wat mer op de Fongen hunn. De Luc Frieden hätt also roueg kéinten higoen, nach eng Milliard Schold weidermaachen, da kéint soen, ech hunn nach eng Milliard weider op de Fongen. Mee dat ass alles geléinte Geld. An da muss ee wëssen, datt dat Geld, wat de Staat geléint huet, et net zréckbezilt. E bezilt nëmmen d'Zënsen. Dat sinn Emprunten, déi sinn geholl op 10 Joer an iwwer déi 10 Joer ginn d'Zënsen zréckbezuelt. An no 10 Joer, dat ass 2016 déi éischten Emprunt fälleg, dat sinn 200 Milliounen Euro, da muss d'Kapital an enger Kéier zréckbezuelt ginn. 2017 400 Milliounen an enger Kéier zréckbezuelt ginn. Dat heescht, déi heite Regierung mécht eng onwahrscheinlech grouss Hypothéik op déi Regierung, déi hannendru kënnt, déi eben, oder d'Steierzueler, déi hannendru kommen, déi 2015, 2016 dat musse bezuelen. A wann een dann d'Fonge kuckt, an do ass dee grousse Problem, dee mer hei zu Lëtzebuerg hunn, Mir wëssen, datt mer aus de Fongen all Joers mussen annerhallef Milliard eraushuelen, fir kënnen d'Investitiounspolitik op deem doten Niveau ze halen. A mer mussen se op deem doten Niveau halen, well soss brécht villes zesummen. Wa mer awer gesinn, datt mer 2008 um Schluss nëmme méi 900 Milliounen drop hunn, an dat ass nach lauter Schold, mat wat bezuele mer dann 2010, 2011 déi Investitiounen, wa mer net wierklech déi grouss Chance kriten, datt d'Ekonomie géif erëm unzéien an datt mer erëm géife Plus-valuë man. An nach ee leschte Saz, fir ze kucken, wou mer histeieren. Mer wëssen, datt mer 2015, doduerch datt d'Regierung noginn huet zu Bréissel an der Diskussioun ëm d'TVA, datt mer vun 2015 un och elo nach manner TVA erakriegen. An et hëlt een dann déi dräi zesummen, nëmmen déi dräi, datt ee seet, d'Fonge sinn eidel, d'Schold gëtt net zréckbezuelt an d'TVA geet zréck, da muss et engem Angscht ginn, wat d'Investitiounen an déi nächst Joren ubelaangt. Mee wann ech dat doten awer elo héieren, Här Gibéryen, dat kléngt jo awer bal wéi 2004, wéi Der an d'Wahle gaange sidd a gesot hutt, et geet de Staatsfinanze schlecht. Elo sot Der annerhalleft Joer virun den nächste Wahle praktesch schonn erëm dat selwecht. Hutt Der do näischt derbäi geléiert? Jo, et kann ee soen, mer komme ginn dohin a soen zu Leit, geet alles gutt, an d'Leit musse bäikréien. Mee dat ass einfach net, dat ass einfach net richteg. An ech mengen, mir mussen awer och de Courage hunn, och als Oppositionspartei, fir d'Wourecht ze soen. An ech géif och mengen, datt d'Leit eis et missten dës Kéier jo awer éischter gleewen, well mer hunn et jo scho virun de leschte Wahle gesot, do hu se eis et net gegleeft, si hunn eis souguer vläicht elektoral bësse gestrooft, mee si hunn awer herno gesinn, datt dat, wat mer gesot hunn, datt dat gestëmmt huet. An et stëmmt och elo. An mir mengen awer als adr, datt, datt mer, wann een de Leit net d'Wourecht seet, datt dat eng kuerzfristeg Politik ass, mee datt d'Leit awer intelligent genuch sinn, fir festzestellen iwwert d'Rei vu Joren, ob ee Recht hat oder net Recht. A mir haten hei, wéi keng aner Partei, zu 100 Prozent Recht.